So, tignan natin dito kung tugma ba yung MAC address niya sa cellphone na to. So, okay, papakita ko sa inyo. So, scroll down lang natin. Tapos, ito yung MAC address. Tignan natin, tignan nyo kung tugma po. Okay, tugma po siya, di ba? So, yun. So, yun. Kung tugma siya, i-ano nyo lang siya, i-hold nyo lang siya, tapos ba kakopy na kagad siya yung MAC address po. So, yun, balik ulit tayo. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halisa sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riomdanga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan, kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ning pagkaaga. Ang nagangunyan, ang nagangunyan. Maray na aga mga tugang aldaw na Sabado, petsa 14 kan bulan na Enero taon 2023. Liwat ming ihatod sa Indo ang mga bareta sa Nagangunyan News. Mga baretang tiniripon po Lunes sagod Sabado, live nindo kaming nadadangog sa 105.5 Bicol Idol FM, asin 89.5 radyo natin Naga. Nadadalan man live sa Naga City Government, ANN News, official FB page, YouTube channel, asin Sepio Naga FB page. Sa pangaran kan Bilog na News Team, ako po ang sa indong mga kaibanan sa pagbabareta, Roy San Ramon. Sa detalyas kan sa tuyang mga bareta, konsultasyon dapit sa water rate adjustment kan Metro Naga Water District, pigpunana kan Local Water Utilities Administration o LUA. Ang detalyas hali ki Paulo de los Santos. Ngaling ipaintindi sa konsumidores ang water rate increase na pigmamawat kan Metro Naga Water District o MNWD, nakatalaan ay konduser ang public hearing sa mga areas na sakop pa kan serbisyo kan Water District. Sigun ki MNWD Acting General Manager Florencio Mongoso Jr., obheto kan Water District sa paglangkaw nin 28% kan presenteng taripa sa tubig na mahipnoan ang kakulangan sa supply nin tubig sa paagi kan improvement sa lateral asin transmission lines na ansukol dahil na uyon sa presenteng numero kan populasyon asin establishmento ni negosyo na nangangaipon nin tubig. Nagpaliwanag si Mongoso na dawa gurano kalangkaw ang volume kan distribusyon nin tubig gikan sa mga eksistedong water pumping stations dahil napigkakaya kan sararadit na tubo na supplyan ang mga konsumidor. Apuera digdi, 4 lanes na ang mga tinampo sa presente, kaya yaw na sa tahaw kandalan ang mga linya na dating pigtarakod sa gilid kan dating 2-lane roads. Pigsabi pa ni Mongoso, nakaipuhan ng pabayaan ang mga dating linya asin magtakod nin bago asin darakulang tubo sa gilid kan bagong hewas na tinampo. Sa paaging ini, malilikayan man ang abala asin aksidente sa dalan, oras na puunan ang improvement sa linya nin tubig, dugang pa ni Mongoso. Kay puwan taman i-improve so transmission and lateral lines. By experience po, kang kita nag-asumer, pinaghinguha ta pong madagdagan sa supply. Alagad, nagka-diskubrihan na may problema naman kita sa linya. Na maski ano ang ibusbus mong volume ng tubig,
day kayang i-carry kang si system dahil sarabit na ang mga tubo. And pangtulo po, kadakol po na water lines na nasa tahaw na kang tinampo. Takang panahon po, baga 2 lanes lang ang mga tinampo. So after the 2 lanes, siyaw po dyan sa gilid si mga tubo. Sa kataang ginibuta po, nag-expand kita ning 4 lanes. To both sides po, nagkadagdagan ning 1 lane. Kaya si sa tuya ang mga linya, namugtak na sa tahaw. Apwera sa improvement kan water lateral as in transmission lines. Kabali naman sa mga rason kan dugang singil sa tubig an 4 na water pumping stations na ikokonstruhir niya na taon as in sa masunod na taon para sa mas makusog na bulos ng tubig. Nakatalaan Enero 13, Biyernes, alas 9 nin aga sagkod alas 12 nin udto an public hearing sa gain sa Municipal Covered Court. Alauna, sagkod alas 4 nin hapon, kaparehong aldaw sa Syudad Dinaga sa PSO Training Hall. Sa Enero 16, Lunes, alas 9 nin aga, sagkod alas 12 nin udto sa Kanaman Municipal Covered Court. Mantang pagkahapon, alauna sagkod alas 4 sa Magaraw Municipal Covered Court. Sa Enero 17, Martes, alas 9 nin aga, sagkod alas 12 nin udto sa Kamaligan Municipal Covered Court. Kaibahan kan MNWD sa mga pagtiripon at mga representante kan Local Water Utilities Administration o LUWA na iyo an autorisadong magkonduser ninsiring na tiripon tanganing pag-ulayan an water rate increase sigun pakimunggoso mandato man kan LUWA sa tiripon na adalan an porsyentahe kan water rate increase na pigahagad sa mga konsumidor dugang pakaini. Sa LUWA man madepende kung mas halangkaw an idudugang na rate increase asin no arin ipapasunod sa MNWD. Para sa Nagangunyan News, Paulo de los Santos. Mientras tanto, sa iba pang bareta, mas pinakusog na kampanya kontra iligal na droga sa Ciudad Dinaga, sugo ni Mayor Son Ligacion. Ang detalye sa halik kay Joel Sulina. Sa ibong ka mga matriyumpong operasyon ng mga operatiba asin otoridad kontra sa mga impuelto sa iligal na droga asin darakulang kantidad asin volume kaini ang nakukumpiskar asin nababagat na pinupurbarang ikuriat asin ipabakal sa loob kang Naga. Nagsugo na ang alkalde na mas pang paigtingon o paurugon ang laban kontra digdi. Sigun kay Alkalde Nelson Ligacion, totoong dakol ang mga naaresto ka mga operatiba kang PIDEA asin PNP na imbuelto sa iligal na droga digdi sa Naga. Dangan nakukumpiskara ning darakunang volume asing kantidad na pinagdadara sa syudad o ginigibong transshipment point ang syudad ng Naga para man intransaksyon asin ipabakal sa mga users kayni. Sagkod sa mga pagtaraid ng mga munisipalidad asin probinsya sa Bicol Region. Igwanang naging direktiba ang alkalde sa mga operatiba asin otoridad na mas pang pakusugon ang kampanya kumo daiman naguuntok ang mga involved sa illegal na droga asin kung kinakaipuhang maggasto asin maggamit ang dakulang parte kang intelligence funds asin confidential fund kang gobyerno lokal gigibuhon ini para maipadagos ang mga matrayumpong operasyon asin seryosong kampanya laban sa illegal na drugs sa syudad ning Naga. Kaya itong mga target users maninda, nagiging transshipment point or destination po ini, garo distribution center. Papunta sa ibang mga munisipyo within the province of Camarines Sur. So in this regard, dapat po talaga na mas lalong paigtingon ang mga kalakawan ang kampanya laban sa illegal drugs. Asin ang inaasahan taman po bagadigdi, iyo ang PDEA, iyo ang Philippine National Police. Katakod man po kaini, nagsugo na din po ako. Asin kaulay ta po si Mr. Rene Gumba na kung kinakaibuan maggasto kita. Tanganing makatabang sa kampanya. So gagamiton ta po itong Intel Fund, Confidential Fund for the purpose. Sir, sa tao. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Mientras tanto, mga empleyado kan City Hall na may renewable service contract, obligadong magsumiti nin negative drug test result. Ang detalya sa halik kay Paulo de los Santos.
Tanganing maging 100% na drug-free workplace ang lokal na gobyerno kan syudad din Naga pigmarhay ni Alcalde Nelson Legacion na obligaron ang mga job order, contractual as in casual employees kan City Hall na magsumiter nin negative drug test result bilang rekisito para sa renewal kan sa indang mga kontrata. Ini katakod kan anti-illegal drug buy bust operation na piggibo kan mga autoridad kan Domingong Banggi, Enero 8 sa Barangay Igualdad kung saan naarestar si Rodolfo Abrenica, 53 anyos kan Barangay San Francisco, casual employee kan City Hall na personahe kan Solid Waste Management Office. Huli digdi dahil napig-renew ang sayang kontrata mantang nahampang sa maninigong kastigo. Sigun sa alkalde, nagtaon na siya nin patanid sa mga empleyado kan City Hall na imbwelto sa illegal na droga, alagad may nakakaabot pang impormasyon sa iya. Mapadapit sa nagkapirang mga empleyado na padago sa transaksyon nin pigpapangalad na bulong. Sa presente, padago sa pigkukomplikan mga empleyado na may renewable work contract ang direktiba kan alkalde mantang padagos pang pigahalat ang kaparehong direktiba para sa mga permanenteng empleyado. Pigkakarkulong nasa 1,000 empleyado ang masumitir kan siring na medical test result, alagad naglalao man alkalde na abuton sagkod 5 aldaw hahalaton ang mga resulta depende sa supply kan drug test kits as in oras. January 3 po baga, nag-announcer ako, nakiulay ako na si mga imbwelto niya ako sa ipinagbabawal na droga, magporondo na. Saro po ito sa nainot na nagpositibo base sa sarong confirmatory testing result na nakaabot po sa Sakuya. Asin pinaulay ko na po ito kan last week, I think of December. Kaibanan ko asin presente sa pag-urulay na ito ang Satuyang City Human Resource Officer, si Mr. Nol Gisalba. Kaya lang nangyari po si drug buy bust operation asin nagluluwas na imbwelto po siya. So dahil po kaya nagdesisyon po ako na dahil na i-renew ang sa iyang appointment as casual employee kan lokal na gobyerno kan Naga. Bako lang yan, ini po warning man po sa iba pa na mga empleyado. Asin si ipinapaabot ang mensahe malinaw na dai po kita matolerate nin isay man na mga empleyado kan lokal na gobyerno kan Naga, ano man ang sa iyang employment status na imbwelto sa ipinagbabawal na droga. Tanganing mas lalong mapapusog ang kampanya. Ngunyan lang isinugo ko na gabos na mga casual, job order, and contractual employees kan city. Bago po ma-renew ang sa indang appointment, ang sa indang employment, dapat magsumiti nin negative drug testing result. Para sa Nagangonyan News, Paulo De Los Santos. Mientras tanto, matapos ang deklarasyon ng Code Red Canaga City Blood Council, weekly bloodletting activity tulos ipigsugo ni Mayor Nelson Legacion. Ang detalyes kayan haliki Joel Sulina. Naglansar ng emergency mobile blood donation drive ang lokal na gobyerno kan Syudad Dignaga bilang suporta sintabang sa Bicol Medical Center Blood Bank na ngunyan yaon sa Code Red huli sa kakulangan ng supply ng dugo para sa mga pasyente as in medical operations kang ospital. Sigun kay Ms. Grace Guevara, Medical Technologies kang City Health Office, nakipagkoordinar sa indang BMC Blood Bank para man sa donation drive ngaring mahipnuan ang kakulangan sa supply ng dugo. Maging sa iba pang ospital, kuma ang mga nakukolekt ng naidunan na dugo, pinagtatauman sa mga pasyente na kinakaipuhan ng surgery, mga cancer patients, asina mga pasyente na nangangaipuhan ng blood transfusion uli sa mga traumatic injuries. Kung kaya, kinakaipuhang oral daw igwan ng supply ng dugo para maisalbar ang buhay ka mga nangangaipo kay ni. Marumduman kan Nobyembre 2022, ang lokal na gobyerno kang Naga nagkaigwa ng blood donation kung sa ina dakol na mga empleyado kan City Hall ang nagpartisipar asin nagdonara kan sa indang mga dugo. Alagad ngunya na mas nangangaipon ng dugo ang BMC Blood Bank gigibuhon kada Miyerkules kam presenting bulan ang blood donation drive asin maako di mga volunteer blood donors
na qualified na magdonar. Currently sa BMC Blood Bank, medyo hababa ang supply kan dugo, kaya pigigibutay ning activity na ni. So si mga willing mag-donate, maghapit lang po digdi. Aram taman ang pangangaipo perminyaon, pero si supply medyo hababa ngunyan. Kaya ginigibutan ni garo nagluluwas na garo emergency mobile blood donation ini kasi kung anuhon ta ugwa kita regular na schedule for ang naang target ng mga LGU employees. So kaya lang sige ni buta last November dapat at least mga 3 to 4 months ang pagitan bago mag-donate ulit ang sa tong mga regular donors. Kaya ini ginigibuta lang para matabangan si Blood Bank na makadagdag sa supply. Para sa Naga Ngunyan News, Joel Sulina. Yan, tras tanto sa tahaw kan pinakusog na awareness campaign laban sa HIV sa Siyudad ni Naga. Kaso kaini o kaso kan silang bitang helang naglangkaw kan taon 2022. Ang detalya sa hali ki Paulo de los Santos. Konfirmar ni Grace Guevara, Medical Technologist 2, kan Naga City Social Hygiene Clinic na positibo ang naging epekto kan padagos na kampanya kan lokal na gobyerno kontra Human Immunodeficiency Virus o HIV na nagpupuli sa nakakagadan na Acquired Immunodeficiency Syndrome o AIDS kung mapabayaan. Huli digdi, nag-abot sa 208 ang kaso kan HIV infection case sa siyudad din Naga kan nakalihis na 2022, mas halangkaw sa 44 HIV positive cases kan 2021. Sigun kay Guevara, ang pagsakat kan numero ng kaso resulta kan HIV awareness campaigns na nag-e-encaminar sa mga personang may multiple sexual partners, men having sex with men, naging exposed sa HIV-infected na dugo, asin mga naulakitan sa paagi kan mother-to-child transmission na magpasairarom sa HIV test kan gobyerno. Pigtawan doon ni Guevara na sa paagi kan HIV test, tolos na madedetect, asin tolos na maisasairarom sa burulungan ang virus, sagkod na mapugulan ang paglakop kaini. Pig-anunsyar ni Guevara na kada quarter nin taon, pigrarani ang siring na serbisyo sa mga barangay sa syudad. Kaya nag-abiso ini na abangan ang mga bagong anunsyo mapadapit sa kampanya sa Facebook page kan Naga City Social Hygiene Clinic o sa mga barangay hall. Apwera kaini, plano ka na sambit na clinic na magbugtak nin lamesa kan HIV testing motivators sa Naga City People's Hall kung saan pigigibo ang business one-stop shop na nakatalaan sa Enero 20. Para duman sa sa combat against AIDS na sinasabi ta padagos-dagos man ito. Actually nagdakol si nag-availing services sa Tuya. Sabi ko baga kung kan 2021 44 lang sina-record na nagbisita sa to na confirmed positive cases. Last year 2022 nagtapos kita sa 208. No, so that's more than 400% increase in number of cases. So, padagos mangyari ang pangapudan ta na kung sa hiling mo nalaag ka sa alanganin na makakuha kang virus, magbisita lang or may regular kitang schedule sa mga barangays kasi ang 27 barangays piglilibot na yan every quarter. So, maki-easy-easy na lang or nagpo-post man ako sa Facebook page kang Naga City Social Hygiene Clinic ang mga schedules para si day makakadigdi, duman na lang sa pinakaharaning venue. Mientras tanto, dawa aminado si Guevara nakadaklan sa mga kaso kan HIV infection sa syudad, mga lalaki, alagad piglinaw ni Guevara na dayon na nakalimitar ang paglakop kan virus sa sarong grupo sa nasa sosyedad, huli sa paglakop kaini sa mga komunidad asin mismong pamilya. Punta na lang sa positive side na nag-work na si mga ginigibutang advocacy, pag-educate sa mga tao kasi sila na mismo ang nagdudulok para magpa-test. Magayon niya na indication kasi sa paagi na madetekta gabos na ugwang infection, ma-link yan sa treatment, maging undetectable sila, mapupundo na ang transmission kang HIV. Okay po ma'am. Tapos ma'am, mostly na naman yan, men having sex with men na naman. Mga lalaki ang kadaklanta, kaya alangani, sabi ko baga, nasa community na yan, taugwa kitang aki, ugwa kitang agom, ugwang babae na may agom, may aki nang naapektuhan kang virus. So gustong sabihon, pasiring na yan sa paglakop sa general population.
data hilingon na naka-confine lang siya sa specific groups or specific populations. Kaya mas magayon na pagtarabangan taan na mapundo ini. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Sa iba pang bareta, Bicol Central Station nakabawi na pagkatapos kan haros 2 taong hababaon o subsub na koleksyon kan terminal huli sa pandemya. Ang detalyas kayan hali ki Joel Sulina. 2 taon, buon 2020 sagod 2021, nagsapo ning kalugihan ning sobra sa 10 million pesos ang Bicol Central Station huli sa mga pinasunod na mga health protocols na naglimita sa hiro kan tao asin bagbiyahe ka mga bus huli sa paglikay sa pandemya. Alagad, anong na bulan poon July 2022 kang maghaluwag na ang mga restrictions asin makabilo na ang mga biyahe kang buses, nakabawi na luway-luway ang Bicol Central Station. Sigun, KBCS Terminal Operations Manager Nunoy Reforzado, igwang netong 11 million pesos ang bus terminal na nakolekta sa huring 6 na bulan kan taong 2022 na naglaog sa Kabangan Syudad bilang sarong economic enterprise. Hali ini sa kabilugang gross income na 37 million pesos para man sa 2022 kung saan hinawas man ang 2.6 million pesos para sa manlain-lain na pinagkagastusan as in operations kam Bicol Central Station. Kung kaya, igwang net income na 11 million pesos kang nagtalikod na taon ng terminal. Asin ini, nilalaumang magpapadagos pang malangkaw, umaabot ang 50 million pesos plus na gross income siring ka mga taong nakalihis bago magkaigwa ning pandemic. Si required na 100% financial self-sufficiency kang sarong local economic enterprise aro kang Bicol Central Station. Namit na yan. Actually, ang satuyang financial self-sufficiency last 2022 is 142%. Ano po? So, gustong sabihin, more than the required, which is 100%. So, basically, iyan si performance ta. And hopefully, ngunyan na 2023, sa tuyang pinapangako sa syudad, especially sa tuyang local chief executive, na mas papakaroon pa kang Bicol Central Station ang sa iyang performance, lalo na in terms of finances, para magbalik sa iyang, kumbaga, itong average na talagang income na pigo-contribute sa city government in terms of net, which is 30 million yearly neto. Para sa Nagangunyan News, Joel Sulina. Bagong datos kan PSA asin man Bureau of Local Government Finance dapit sa sitwasyon kan Syudad Dinaga hinagad kan lokal na gobyerno katakod kan ipigtutulod na highly urbanized city declaration kan Malacañang. Ang detalye sa haliki Paulo De Los Santos. Pigtalaan sa mga masurunod na sesyon regular kan sangguni ang panlunsod, ipa-finalize ang kaagadan kan lokal na gobyerno sa Palasyo Malacañang na ideklara ang Syudad Dinaga bilang highly urbanized city. Sigun ki Konsehalo Celito del Rosario, Chairman kan Committee on Interagency Relations kan sanggunian na sa masurunod na sesyon, pag-uulayan ang pinal na kahagadan alagad kay puanan bagong datos kan Philippine Statistics Authority o PSA sa populasyon kan syudad asin kan Bureau of Local Government Finance sa latest income kan lokal na gobyerno tanganing mapatotoo na ang Syudad Dinaga qualified na ideklara kan palasyo bilang highly urbanized city basado sa Section 452 kan Local Government Code. Ang sarong syudad na may populasyon na 200,000 na residente sa lindong kan lokal na gobyerno na may 50 milyones pesos na income maninigo na midbidon bilang highly urbanized city sa 2020 census kan PSA. Ang Naga igwa ng 209,170 na residente mantang labi na sa 50 milyones pesos ang income kan lokal na gobyerno. Pigsabi pa ni Del Rosario na kaipuan ng isumiter kan City Hall sa Palasyo ang mga bagong datos tanganing ipaabot na ibali na ang syudad sa highly urbanized city sa nasyon siring kan Batangas City apwera sa datos kabali sa rekisitos na pighagad kan Malacañang
an endorsement kan Office of the City Mayor sa palasyo para sa deklarasyon asin resolusyon kan sanggunian na may katuyuhan na hagadon sa Malacañang na midbidon na an Naga bilang highly urbanized city. Dugang ni Del Castillo, ang deklarasyon mas mapailing kan competitiveness kan syudad apwera sa pampadakol nin investors. Pag nakategorize po kita na highly urbanized city, kabali na kita duman sa garo elite group ng mga syudad sa Pilipinas na mga bako lang mga darakula kundi mga matitibay. Kita po baga pinahiling talaman di sa Naga for a long time si mga naka-earnot pong mga alkalde and gunyan si Mayor Ligason for 2 consecutive years nakaigwa kita ning halangkaw na rating sa Competitiveness Council. So dapat pong mamatian man ini kan mga ordinaryong mga taga-Naga. So, hindi pong masunod pong mga aldaw sa sangguniang panlungsod, ipafinalize niyo po si pinaka-direction sa Arongkayan na siguro will let you know kung ano po ang paghahamon. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Bagong pighaman na 2-story, 6-classroom school building sa Santa Cruz National High School. Ipigton over na kan lokal na gobyerno kan Naga sa DepEd Naga. Pagpapatugdok nin sa pang school building sa nasambit ng eskwelahan, pupo na sa masunod na bulan. Ang detalyas halik ki Joel Solida. Formal ng pig-turnover sa DepEd Naga kan lokal na gobyerno kan syudad ang bagong 2-story 6-classroom kan Santa Cruz National High School petsa 12 kang Enero 2023 aldaw na Webes. Kasabay kang groundbreaking ceremony kang itutugdok pang bagong 2-story 8-classroom building kang nasambit na eskwelahan. Sigon kay Mayor Nelson Ligason, magagamit na ang dugang na school building kang day pa sa nanahaloy na imok ng Santa Cruz National High School. Ini matapos na mga iputulos ning dugang na edipisyo huli sa marikas na pagdakula ka mga enrollees sa nasambit na eskwelahan na pinuunan pa sa nang maging operational kan taong 2020 matapos na matawanan ng sertifikasyon kan DepEd. Ini makabawas na sa mga numero ka mga estudyantes sa mga eksistidong eskwelahan o public school sa syudad dangan mairani sa komunidad o mga barangay ang mga eskwelahan. Suway padigdi, nakatalaan namang puunan ang patrabaho kan sarupang 2-story 8-classroom building para man antisiparan ang masunod na school year 2024 kung sain madudugangan pa ang presenting numero ka mga estudyante o high school student na nasa 596 kang nasambit na eskwelahan. Kung pupunan, ang aram ko po may winning contractor na po ini. May bidder na po ng Gana and garongan inay-award na. 2-story, 8-classroom building in anticipation duman sa masunod na school year. Si karalasehan for the school year 2023-2024, kuno arin inaasahan ta na may dagdag na around 200 new students. So kung yan, 596 plus around 200, so magiging around 800 na po ang estudyante kan Santa Cruz National High School. Pareho po kan sabi, subago, ninda, kan mga officials kan Department of Education, tamang-tama po si ipapatugdok na bagong school building sa pangaipo in anticipation para sa papaaboton na school year. Hinabi man ni Miss Lorena Gonzales, ang OIC School Head kan Santa Cruz National High School, dakula ang sa indang pasasalamat sa lokal na gobyerno sa pamamayo ni Mayor Nelson Ligason sa marikas na kasimbagan asin pag-aksyon sa kahagadan ninda na madugangan ang school buildings asin classroom como nasa 60% kan total na populasyon ka mga estudyante ninda kada taon ang nadudugang. Kaya man, temporal yung naokupar kan sa indang mga estudyante ang Santa Cruz Event Center para sa na makapagklase. Alagad ngunya na naigwa ng bagong school buildings, maililipat na ninda ang mga estudyante. Kantidad 15 million pesos ang nasambit na bagong school building, dangan sobra sa 20 milyones de pesos man ang ipapatugdok pang additional school building kang nasambit na public school sa barangay Santa Cruz. Pito po niya on demand sa event center. Ini po anom na classroom, may ko lang po kami sa pa. Kaya po si hindi na po ma-occupy. Hindi po. O tapos si Saro po, sabi ko nga sabi ko kay Mayor, waiving po doon sa incoming na another naman 8 classrooms.
Pero po, we are going to do our best na ano muna po sa may bakante mo po ako ng na classroom, na divide. So, pwede po sa dikit lang na estudyante. Para sangon niya, nag-merge sila. Grabe po ang struggle, sabi nga, struggle nita. Tigdakulaan mi po nga ni ang number of students sa kada classroom. Tanga, kami yung classroom. Ngunyan na, may classroom na po kami, po, talagang we will really serve ito bagang quality education na para sa DepEd, mga akita po. Para sa Nagang Ngunyan News, Joel Sulita. Sa iba pang bareta, sarong resolusyon na ipigpasar sa sangguniang panlunsod ni Konsehal Lito Del Rosario, ang chairman kan Philippine Councilors League sa Ciudad de Naga para pakusugon ang relasyon sa pagultanan kan lokal na gobyerno kan Naga asin man mga munisipyong miyembros kan Metro Naga Development Council. Sinabi ni Del Rosario, dapat tabangan kan sangguniang panlunsod si Mayor Nelson Ligacion sa mga ipigtutulod kaning mga programa asin proyekto para sa pagkakaigwa nin mas pusog na relasyon asin man interconnectivity sa mga munisipyong miyembros kan MNDC arog kan mga dagdag na patinampo, negosyo asin man transportasyon. Sinabi pa ni Konsehal Del Rosario, tama si Mayor Nelson Ligacion na dapat makasabay ang mga munisipyong miyembros kan MNDC sa pag-asenso kan Ciudad de Naga. Ipinaliwanag pa ni Del Rosario na bilang ang Naga UN Center of Commerce, Education, Pilgrimage, dapat kabalidigdi ang mga munisipyo huli ta sindaman ang nagiging katuwang para maipagpadagos ang pag-asenso kan Ciudad de Naga. Sa presente, nasa 17 mga banwaan sa probinsya ng Camarines Sur ang kabali sa miyembros kan Metro Naga Development Council. Ang mga ini iyon banwaan kan Bumbon, Bula, Calabanga, Kamaligan, Kanakman, Gainsa, Libmanan, Magaraw, Milaor, Minalabak, Ocampo, Pamplona, Pasakaw, Pili, San Fernando, Asinman, banwaan kan Siruma. Mientras tanto, sa iba pang mga bareta, mga dibotos kan itom na Nazareno sa Ciudad de Naga nadagdagan durante sa selebrasyon kan kapistahan ngunya na taon. Ang detalye sa halik kay Paulo de los Santos. Makalihis ang 2 taon nin maigot na restrictions sa pagtiripo nin tao liwat piggibo ang penitential procession katakod kan ika-34 selebrasyon kan kapistahan kan Black Nazarene sa Ciudad de Naga kan Lunes na Banggi, Enero 9. Ini ang ikinaugma kan mga deboto na nagpartisipar sa nasambit na aktibidad. Saro na digdi si Virginia Montero, 65 anyos kan Barangay Santa Cruz, na dakulaan pagpasalamat sa itom na Nazareno para sa pagbuelta sa tradisyonal na selebrasyon kan kapiestahan sa syudad. Ngunya na taon, huli sa haluwag na protocols kontra COVID-19. Istorya niya, kada taon niya pigahagad sa Black Nazarene, an marhay na kondisyon kan sa iyang lawas na iyoman ang pigtatao sa iya. Pamibi niya, ngunya na taon, na makahawas ang nasyon sa pigsasapong inflation asin magin marhay ang buhay kan lambang na mamanwaan. Ay magmaray ang satuyang country, mahali kita sa inflation, magrahay ang satuyang buhay, magrahay ang Pilipinas. Si Alberto Dichoso, 50 anyos sa tindero ning kandila kan Concepcion Pequeña, nagsabi na dakulang tabang sa iya asin sa mga vendors na arog niya ang siring na pagtiripon. Sigon sa iya, marhay nang nagkaburunyog liwat ang mga debotos sa ibong kang pandemya huli sa pagtubod sa Black Nazarene. Hagad niya sa itom na Nazareno na magpadagos na ang haluwag na restriction kontra COVID-19 sagkod na makabelta sa dating normal. Maramanda ko laman tabang sa muya, pinadagos mangyaray ang pagdiriwang ni Nazareno digdi sa satuyang syudad. Maray man tako lang nagkaburunyog magari ang mga deboto maski nga ni may iniinda kitang pandemic, pero yan magari sinda sa pagtubod sa lambang saraw kay amang Nazareno. Mientras tanto, sa saiyang sermon durante kan Pontifical Mass na pigibo bago ang prosesyon, pigsabi ni Reverend Father Darius Romualdo na ang debosyon sa itom na Nazareno makakadugang sa opisyal na gawi nin pagpamibi asin pagsamba sa kagurangnan kan lambang deboto alagad day maninigo na iribay ang debosyon sa sakramento arog kan Eucharistia
Dahilan kaya igwanin Santa Misa sa selebrasyon dugang pakanpadi an katuyan kan debosyon iyo an pagpatalubo kan pagtubod. Ang debosyon nyato sa Nazareno nagpapahiling kan partikular na pagtubod nin tawo. Ang pagdebosyon sa Nazareno sarong karagdagan sa opisyal na pagpamibi asin gawi nin pagsamba sa Dios. Alagan ang debosyon dahil nyato yan pwedeng ang satong mga sakramento dahil pwedeng ribayan kan mga debosyon sana kundi inisaro sa ng karagdagan. Kaya nga ni sa tahaw ning debosyon igwa kita ning Santa Misa ang pinakahalangkaw na forma ning pag-umaw. Ano ang purpose kung taano ta nagdidebosyon kita? Iyan tangani na sa pagpatalubo kan sa tuyang pagtubod. Pag igwa kita ning debosyon, committed kita. Ang iba inaapod na panata. Talagang dawa anong mangyari, rain or shine, araw nindo, dahil kamo naghahali sa tinitindugan nindo. Dahil kamo mga deboto o kita mga deboto. Para sa Nagangunyan News, Paulo De Los Santos. Yan ang katripunan kan sa tuyang mga bareta sa Nagangunyan News sa pangaran kan City Events Protocol Public Information Office, sa ngaran man kan lokal na gobyerno kanaga ni Mayor Son Ligacion, Vice Mayor Nenny Diasis, sanggo niyang panlunsod kanaga sin bilog na ANA News in Public Affairs Team, inansendong naging parabarita Roy San Ramon masunod na sa tung aramon. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halis sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo De Los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Allen Riondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagud alas 10:30 ning pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Marhay na aldaw naga. Bakong madali an sa to mga pig-agihan kan mga nakaaging taon. Ngunya naman an angat sa tuya, iyo an pondong hababa. Dahil sa pagtapyas kan pondo, hali sa nasyonal na buwis, dara kan epekto kan pandemya sa ekonomiya. Alagad, dai kita mauntok, padagos kitang mainguha, tanganing an pondong natapyas, matampadan, asin an sa itong mga proyekto para sa syudad, mahaman, asin makatao tulos, nin oportunidad. Kaya siring kan dati, kita makikipagtabangan sa mga pribadong tao, negosyo, asin grupo, asin mga ahensya kan gobyerno. Kita makikinuparan, tanganing an sa itong mga napunan, tulustang mapakinabangan. Sa edukasyon, padagos an sa itong pagtugdas, mga bagong eskwelahan sa tuyang ibabariwas, urog na sa mga puwerang lugar na kaipuhan, tanganing daing aking nagenyo an nababayaan. Isita po ang pagtios ngunyan. Kaya mga bagong scholarship grants sa tuya man na pinabuksan para maging tulay sa pag-abot kan mga pangiturugan, asin makatabang sa mga estudyanteng nag-iinguha, alagad tika po, na makatapos kan sa indang kolehiyo. Sa paharong, mapadagos ang satong kolaborasyon. Daing untok ang satong pakikinegosasyon para ang mga lote na kaipuhan mapasatuya asin maialukar taman sa mga pamilya sa presyong hababa. Sa salud, ang satong hospital, labo-labo ang pagpatrabaho, pagtugdas nin mga primary healthcare centers sa mga estratehikong lugar, sato naman napupunan para harani sa lambang nagenyo ang serbisyo na kaipuhan. Trabaho asin ekonomiya sa tuman giraray na prioridad. Dakol na investments ang nagpuroon na. Dakol pa kitang kinakaurulay para lumaog sa naga. Tanganing mas marikas ang satong pagbuhat sa mga bagong oportunidad.
Sa turismo as in creatives industry, kita naman mataya. Bagong convention center sa tuya ng pupunan, tanganing mas dakol na okasyon an madarata sa Naga. Na mahatod man trabaho, bako sana sa mga artistang nagenyo asin nagenya, kundi sa mga driver, sa radit na negosyo, asin mga hotel sa syudad ta. An sa tong Bicol River Boulevard, hinahaman tanaman. Para an People's Park and Recreation Center, an bagong pasyaran kan mga nagenyo na sa tong pigplano, makapuon na, asin mahaman, antes matapos an sa tong termino. An agrikultura, danay tapang papauswagon sa paagi nin mga bagong makina, nakaipuhan asin paghiras kan mga bagong kaaraman, gigibuhon tapang mas episyente ang mga parauma sa pagtanom asin pag-ani para makadugang sa minamaot nyatong food security. Para man maparikas ang satong digital transformation, mga dugang na internet hotspots sa tuya pang ibuburugtak, papapunan tanaman ang pag-adal asin pag-develop nin mga applications na ma-automate kan mga transaksyon sa City Hall sa marikas nyatong pagkuan nin serbisyo sa lokal na gobyerno asin pagproseso nin mga dokumento. Sa infrastruktura, padagos kitang ma-invest. Taini ang pundasyon kan sa tong ekonomiya. Mga bagong dalan sa tong momok naon, mga drainages asin flood control projects haharamanon. Dahil sa satong pag-inguha, initial na pundong kaipuhan para sa Center for Safety and Resilience sa nang nadisponir. Ini ang magiging emergency operations asin Central Command Hub kan PSO, PNP, Bureau of Fire asin CDRRMO. Magkapira po sana ini sa dakol tapang sisiributan para maging mantenido ang satong kamugtakan bilang most competitive component city sa nasyon sa duwang sunod na pagkakataon. Sa tabang po nindo, magigibo ta ini gabos para sa futuro, para sa imo, para sa lambang nagenyo. Uswag pa, nagana! Mga tugang, uya na ang programang Satong Aramon. Diyos mo na Sabadong pagkaaga mga tugang, petsa 14 bulan na Enero taon 2022. Ini po ang sa inyong lingkod, Allen Rayondanga. Welcome po sa programa Satong Aramon. Kita po live na nadadalan ngunyan sa Naga City Government FB page, siring man sa Naga Ngunyan News FB page. Live man kitang nadadangog sa studio mga partner radio stations, 89.5 radyo natin, siring man 100.5 Bicol Idol FM. Sa mga masurod na mga mga tugang, kita man madadangog, maihinan nyo sa Bossing FM, siring man sa DWRN Naga. Ini po sa pagpahiwas kan sa tuya pong Public Information Services, kamauutang kan sa tuya pong alkalde na mas maabot ang lambang nagenyo kan mga impormasyon, urog na po kan mga programa, mga serbisyo, mga aktibidad na pinagigibo po kan lokal na gobyerno kan syudad ding Naga. Mga tugang, aban-aban, sa tuya pong makakaibahan, digis sa tuya pong programa, si Attorney PJ Barosa. Naipo bagangon yan ang sa tuyang Secretary of the Mayor, pero po siya ang namamayuman kan Persons with Disability Affairs Office o PIDAW, asin ngunyan pong taon, puon Enero 1, siya po ang pinagdesignar kan sa tuya pong alkalde ni Mayor Son Ligacion na iyon na po ang magkaputman kang renda kan Education, Scholarships, and Sports Office. Yan. Kaya, at yan po, maaaraman niya to sa paagi ni Attorney PJ Barosa, ano ang mga bagong mga programa kang syudad na i-implementar sa irarom kang ESO o Education Scholarships Office, siring man si mga bagong benepisyo para sa mga Persons with Disability Affairs
persons with disability, no, PDAW or PWD. So sa tuya po yan maaaraman kaibanan si Attorney PJ Barosa. Urog na po, scholarships, mga diskwento sa mga public utilities. So atyan po, maaaraman tayan si kaibahan si Attorney PJ Barosa. Para mientras mga tugang, sa tuya lang pong ipigiheras ano po sa gabos pong nagaantabay. Urog na po duman sa mga devoto kan Santo Niño na sa aga na po Enero 15 gigibuhon ang kapiestahan para sa Santo Niño digdi po sa siyudad ding Naga. Kasabay po ini kan kapiestahan man na ginigibo sa Cebu. Dahil po baga araw kang Nazareno, kasabay po kayan itong sakya po, digi po sa Naga, igaman kitang selebrasyon kang Santo Niño. Ang parokya pong iyo ang inkargado sa debosyon sa Santo Niño, iyo po ang Immaculate Conception Parish. Kaya po sa aga, nag-iimbitar po kita sa gabos. Urog na po si mga kaakian na mag-iba sa prosesyon na gigibuhon. Hali po sa may Mayon Avenue, pasiring po sa Jesse M. Robredo Coliseum. Pinagdesisyonan po sa Udma, nagigibuhon na po ang banal na misa, siring man po ang pagbasbas kan mga imahen kan Santo Niño, dyan na po sa Jesse M. Robredo Coliseum. Ini po pag andam sa naman, kung sakali bagang maging mauran-uran sa aldaw po kan Domingo, at least po igwan na po kitang pandong yaon po kita sa irarom kan Jesse M. Robredo Coliseum. Although po kita po nagalao na mamaray ang kamugtakan kang kapanahon sa aga, kailan po inibilang pag-antisipar, maray na po ito nagaandam kita kadaklang pati kang mga kaibahan tadigdi mga kaakian. So, giraray po ang samong pag-imbitar sa aga, aldaw na Domingo, Enero 15. Piyesta po kang Santo Niño, prosesyon ta po 3:30 in the afternoon sa Mayon Avenue po ang puon. And ang banal na misa po sa Jesse M. Robredo Coliseum alas 5 nin hapon. Antes po matapos ang misa, iyo po ang pagbasbas kan mga imahen kang Santo Niño. Yan. So, mga tugang, kaibahan ta na po ngunyan ang acting ESO kan syudad. Dahil na po pagpahalo yun, taaran ta po dakul kitang pag-uurulay-ulayan. Digdi po sa programa, mahalaga pong maaraman ta ini, urog ng gayo na dakul na pigbuksan na mga bagong scholarship slots, primero, as in mga bagong scholarship programs ang sa tuya pong gobyerno lokal. Ini po sa taon ning pagtugot kang konseho, kan sangguniang panglungsod na pinapamayuhan po ni Vice Mayor Nani D. Asis, siring man sa pagpadrino kan Committee Chairman on Education, Councilor Lito Del Rosario, na pinag-aprobahan kan bilog na konseho kang Naga, kan 14th sangguniang panglungsod, susugman sa kahagadan, susugman sa policy directions sa tuya pong alkalde ni Mayor Nelson Ligacion na mas pahiwason pa ang edukasyon, ang pagtabang sa edukasyon, nangurog na pong gayo nga ni. Arba katong sabi sa video nga ni Mayor Son, mati tapo ngunyan ang pagtios. Kaya po ang tapong matabangan ang sa tuya pong mga estudyante, ang mga pamilya na makapatapos ning kolehiyo. Tangarig pong mas igwang marhay na oportunidad na pwedeng lauman duman po sa mga graduar sa kolehiyo. Ngunyan po mga tugang, i-welcome na po sa programa Attorney PJ Barosa, ang PDAW Department Head, at the same time Secretary of the Mayor. And ngunyan sa January, ipuon Enero, iyon na po ang bago niyang katungdan. Acting Education Scholarships and Sports Officer kang Naga. Attorney PJ, Pading PJ, marhay na pagkaaga and welcome sa tatuyang programang Satong Aramon. Diyos marhay na aga Pading Allen, and sa gabos po na naging nanyog, Diyos marhay na aga po sa gabos. Yan. Attorney, may duwa ka ng inot na katungdan si Secretary to the Mayor, ngunyan, tapos naging ka ng PDAW Chief, ngunyan tigdugangan ka pa sa tuyang alkalde ning trabaho. Kumusta ang kalakawan? Kumusta ang pagmati? Maugma po ako na pinagkakatiwalaan kita kan sa tuyang alkalde.
Nahiling niya man po si sa tuyang mga ginibo sa mayor's office as in sa PIDAW. Naglag po kita ng sistema kung saan sustainable si mga opisinang ini. Katakod nga ni kayen, ibareta ko na pading-alen na kasuod ma lang, sabi kang DILG Naga, 100% functionality da ang PIDAW. Base sa indang assessment. Congratulations sa opisina. Salamat. So, halaton ta si official na dokumento hali sa inda. Pero base yan duman sa naging assessment kang bagong DILG officer ta, si Attorney Deo Caresa. So, ayun, tanaki ko pala ng revamp ngunyan Yes. sa DILG, sa Local Government Operation Officers, no? And naisubmitter ta si Gabus na mga kaipuhan na dokumento, kaya iyan ang nangyari. And of course, yung mga programa ta pinahiling ta. So, ang gusto ko sa tong alkalde, siring man ang gibuhon sa ESO. Maasikaso ta, maitao ta, mailatag ta si mga sistema na ini maging sustainable ang operations. Saka ako pagmati ko pa di you are exactly what ESO need, no? Ngunyan baga mga tugang ang sa tong alkalde dakulon mga gustong ipatugdok na mga eskwelahan. Kanakaagi pong simana si Mayor ang sa tuyan naging bisita, garo nasa anumpang dugang na mga eskwelahan ang muyanyang itugdas digi sa siyudad ding Naga. And mga new school buildings. Ang kadakalan tabi ka ni baga attorney, and aram tama po baga sa mga ahensya, sa mga proyekto, perminang nangaipuhan pag may pagkonstruhir, urog na po sa mga eskwelahan, perminang may MOA, perminang igwaning pagbakal ning daga. Nangaipuhan po na may expertise talaga ang hepe kang ESO when it comes to legal matters. Kaya tama-tama, lawyer po ang satuyang chief mo niyan. Academically speaking, scholastically speaking, dahil man kita kani ipapasupog. Tama pa din, magna cum laude. Magna cum laude, UP School of Economics. Po? Ang satuya pong makapot kang ESO, kang nag-bar exam, exemplary performance, haro sa may mga pinakahalang ko na marka sa bar exam. Kaya aram ta po na si kakayahan, dating city scholar, kaya naiintindihan si plight kan mga scholars. Ako kaya pa di, 2 semestre lang ko naging scholar kang syudad. Kung sain pa niya ako patapos na kita, kang koleyo, sakalang kita naging scholar kang syudad, kang panahon. Kaya lang po masakiton man katong examen. Ngunyan siring man, but nevertheless, speaking tabi attorney kan scholarship, ano ang mga bagong, kung igwaman bago, and gaano kadakula ngunyan supig tagama na alokasyon kang syudad for scholarship program, especially for school for the year 2023. Sa ngunyan po, igwa kitang 20 million na nakatagama for scholarship. 20 million. 20 million. Nakula po yan for this year, 2023. Nakabali po dyan itong usual na Naga City Tertiary Scholarship Program na pigpadwinuhan pa kayo ito ni Mayor Nelson Negacion kang siya konsehal pa. Yan po magkakaigwa ng examen. Pero pwede na pong magtanggap ng application by January 16. January 16, mabukas na ang application. Hanggang March 30. Inaalok po ang gabus. Lalo na po si mga aki kang mga yaon sa marginalized sector. Si mga aki kang PWD, mga aki kang solo parents, si mga aki kang miyembro kang Queen. Ito pong mga aramtang na ngaipuhan talaga. 4 piece. Opo. So, may prioritization po sa inda, maliban sa, siyempre kay pwede pa sa exam, pero priority po sina na matawan ng slot for scholarship. So gusto sabihin tabi, attorney, sinda itong sektor, or kung ano sa imo pong magurang PWD, solo parent, or ika mismo PWD. Or ika mismo PWD. Aki ka kang sarong Queen beneficiary. Yes. Hindi ba kahit talaga, for you to qualify,
igwa talaga maning garo bracket, Igwang income requirement. Income requirement. Pero annual income of 180,000. pero nguyan tabi attorney PJ garo piglang kawana ini. Piglang kawan, lalangkawan pa nga ni. Nag-uulay kami ni Councilor Lito Del Rosario and ni Mayor Nelson Ligason. Naintindihan tamang baga si inflation. No? Correct. Grabe si paglangkaw. Hilingunta na lang ang sibuyas. Ayun, sibuyas na. Sibuyas. Hali sa 120, gura nuna, sa 600, 120 to 600 pesos. And kay puwan taman ma-adjust si annual income threshold. Ano sila aprobahan na tabi or si proposal tabi attorney? So, from yan, 180 220? Baka 250. Garo 250 yan. Sigun man yan duman sa train lo baga. Pag 250,000 na annual income mo, makan tax. Correct. Dahil iyo man tama So man. Yung proposal ta iparehas. Talagang ekonomista ka talaga yan ang kagayunan. Yan ang kagayunan kang nahihiling kang hepe itong different aspects of the delivery of the services. Bako lang dahil igwang programa, kundi pagproponir kan mga bagong provision sa ley na masimbag sa pangaipuhan sa presente. Araw yan, mas naiintindihan mo dahil ekonomista, si inflation gura no mananggad talaga in the period of 3 years lang. Oo, grabe Si inulan to, ngunyan lang po nga ni baga mga tugang, ang inflation rate garo 8.7. Yes, and sana magbaba na sabi igwa ng mga interventions pero siring pa man ang 8.7. So gusto sabihin tabi kayan attorney kung 8.7 ngunyan si sanggatos mo kang nakaaging taon mga 90 plus na lang. Gano'n lang yan. 91 point something. No, ang sanggatos mo kan 2022 91 pesos na lang equivalent kay ngunyan. Sa katapirang inflation na nangyari sa taon-taon, idurugang-dugang nguyan mga tugang, so baka ngunyan si sanggatos mo kang 2019, gano'n na lang. Ay, na lang yan. Nasa 70 pesos 70 pesos na lang. Almost yearly average ang inflation 6%. Yes. No? 6%. Kaya, for a period of 3 years, talagang mati ta. Idugang ta pa si paglangkaw ka mga barakalon. Of course, inflation. Ang inot baga dyan, si kuryente, si gasolina, tapos kunyan, agricultural products. Yes, pamasahe. So, nagdurugang naman yan. So, adding this up, talagang kaipuhan man talagang i-reconsider si threshold. And maray na bareta kung magiging 250 ang magiging income bracket. Sa totohanan, pigpapahagad ko na lang na certificate of tax exemption. Kapag 250,000 ka, tax exempted That's ka. easier, That's easier. Mas for madali yan the students, for the parents. Kaysa magpapara-investigar kita kung pera talaga si income kang ama, kang ina. Yes. So gusto sabihin yung kanitabi pa di, kung araw ken to make it para mas madali lang maintindihan. Halimbawa, ikapara pa jack, normally, may ka man talagang tax, no? So, dahil ka man nagko-file sa BIR. Yes. So, most probably, di ka, qualified ka kung may akit ka nagmakuleyo. Lalo na ito mga 4Ps. Yan. Madali din yan po sa tuya. Sabi ko, mag-coordinate na lang sa mga CityLink baga. Itong mga nag-handle kang 4Ps, makakuasin na kadtong certification na sinda indigent and member kang 4Ps, tapos tax exempted. Madali po yan sa inda. Pero tabi attorney kaklaruhon ta lang. May examine man girar. May examine man girar. Gusto sabihin dahil nangangulaga na ikakabalid duman sa income brackets. Ansa itong pamilya na kaibanan duman sa income bracket na 250. 250,000. Granting maaprobahan na siya kang konseho. Dahil man nangangulaga na automatic scholar ka. Iyo. Kaya po mo nagad ipasa si exam, tapos hilingon mi man nagad si grades mo kang senior high school ka. Or kung nag-apply ka ng scholarship na college ka na, pwede bang kaya na nag-first year ka na, pa-second year ka. Araw katong nangyari sa kuya, Yes. Ilon mi si grades kang college mo. Kami po, mga tugang ni Attorney PJ, ansa mo po mga pamilya, kung just to share lang pa di nag-agi man po sa pagtios, kaya grabe. May time na nangaipuhan din talaga kita na maghagad tabang sa syudad. To augment itong sa tuya bagang kakayahan man na makapagtapos so araw po kayan ang buhay talaga
And we're thankful sa Yes. tabang kang syudad, tabi, attorney. Lalo na kami, sabay-sabay kami katong magklase. Mhm. Talagang pag-abag kayo ng sitwasyon na sabay-sabay kang pinapatuition ay magabat po sa bulsa sa pag-abot ka mga magulang. Aram po nindo ang kuyan, pagbuhay. Kaya naintindihan na tayo pa din sinagaharagat. Kaya masabi, may empleyado ngaya. Pero ang katunayan po kaya, pag hiniling po nindo itong mga take-home pay, kadaklan po kaya yaon sa utang. Yaon sa utang. Kaya GSIS, GSIS, no? Kadto mga panahon yan, tabi, Attorney PJ, pirang taon, pa lang kita kayo, that was how many years ago, kang mga pamilya ta. And we're thankful na through the help of the city, nakagraduar kita, and uyang kita ngunyan, no? Nagtatabang din sa syudad, nagkatabang din na ma-fulfill din kang ibang mga naganyo, si dreams ninda, no? Si mga pangiturugan ninda. Attorney, naunambitan mo, most probably 250 ang magiging threshold na, then dapat, of course, kabali duman sa dahil na siguro gamitan si word na poor, gusto sabihin, deserving, yet dapat na nagpa-file ang sa imong magurang ning kumbaga income tax filer. Certificate of tax exemption. Or tax exempted dapat si magurang tangarig for you to qualify, to free qualify. To free qualify duman sa pag-examine. Taday ka mapapa-examine kung more than kung filer si magurang. So masisimbagan din kayo nitong igwaman talagang trabaho. Halagad si sweldo, dahil man nag-abot doon sa kwan. Iyan po nga ni sinasabi, anong nga may iningay, nagkatrabaho ngayon sa gobyerno. Igwa po nagkatrabaho mga tungkol sa gobyerno na job order. Casual. Mahiling mo man si sitwasyon. Sa sitwasyon, yan. Ang pag-asa man talaga ninda, makatapos si Aki, and maka-agwanta sa buhay pagkatapos. Not necessarily for the family, kundi si puturo na kang magiging mga Aki ninda. May mga araw kayo na magurang selfless. Dahil naman pigihiling sa indang kamugtakan, kundi pigihiling niya lang maka-anchas ka, tangari pag ikan nagpamilya naman, putol si cycle of poverty. Iba kasi generational kwenta niya na gusto tang maputol. Na bako ito bagang tios si pamilya ngunyan, tios kamo habang buhay. So iyan ang saro sa mga re-resolbaran ka ining scholarship. Garuman sana siya for peace. And ang kwan kaniyo, magayon ka ni Tabi, Pading Allen, bako man lang ni para sa pamilya, kundi para din niyo sa lokal na ekonomiya kanaga. Sa nakita po baga nagtrabaho kita dati sa investment board. Ang sa pigihiling si human capital kang syudad. So kung dakol si nagkaklase, dakol si nakatapos ning kolehiyo, mas madali sa tuya mag-income na ning mga negosyo. Mga investments. Iyo, tama ka dyan, attorney, halimbawa, inibagang mga bagong BPOs. Ang inot na requirement for them to put up, ang inot nindang hapot, kaya ba nindong i-sustain ang manpower needs me? Yung gayo. Iyan ang inot na tigahanap secondary na nga ni ito bagang, kumusta kaya ang traffic, kumusta kaya ang turismo, kumusta kaya ang kung ano pang aspect. Ang inot na, primero, topmost na hanapon, kaya ba nindong tawanan kami kang kaipuan may mga tao. Marikason sa indang ang promotion, marikason ang turnover kang empleyado. So attorney, they just need to apply, pwede na magkuaning form sa itong opisina. Or Monday? Ano yan, pwede tang i-share si form para pwede sila na mag-print? Pwede man, i-konta, maka-coordinate kami sa SEPIO. And also, hanggang March 30 tabi yan. Hanggang March 30. Ang iba kaya na-apply lagpas sa deadline. Pasensya na po. Kaya maging maaga po kita. 2 bulan man po tabi yan. January 16 to March 30. Maging maaga po kita na pasa tulos kang application forms together with the attachments. Normally tabi attorney, alimbawa, nag-free qualify ka. Saan ginigibo ang examination? Well, may nakaulay kita ng mga eskwelahan. Si Iban, pwedeng naga-college. Usually, ang kaito sa Science High School. So, depende po sa magiging kung isa makaulay tang eskwelahan mo yan. So, attorney, just recently, kung magigirumduman ta, igwang bagong ordinansa? Na pinagpasar ang sangkuniang panglungsod. Iba pa ito. Iba pa to. Pero scholarship man siya. Educational assistance. Educational assistance. Pero some sort, scholarship mangyayari. In some form. Ano tabi pero mas pinadali kaya siya.
in a sense na iniyo ang gusto talaga kaning target to, dahil man halangkawan ng grades mo, pero masipag ka. Dahil, igwa kayo mga arog kaya na, Ano tius, dahil sinda matibay na maray sa klase, bako man dahil sa inang kasalan, kundi dahil sa pagtius. So para matawan ta sinda ning matabangan ta sinda na makatapos, nagpapahiling man ning pagporsigi. Iyo po ni si naging dahilan kang ini yung educational assistance ordinance kang naga. Ang sponsor na po kaniyo si Councilor Lito Del Rosario with the policy directives ni Mayor Nelson Legasyon. Ano initabi, attorney, kung itong Naga City Tertiary Scholarship Program, si Inot, sinaunambitan mo. Ay, by the way, attorney, bago kita pala mag-jump, gurano nga ni ang scholarship program duman sa 22,000 si scholarship program. Kung ikaw nakakuha ka duman sa halangkaw, na mag-examine? 25%. Top 25%. Top 25%. Sunod ka yan? 15. 15,000. 18,000? 18, 12, and then 7. So iniyo, iba pa ini. Iba pa. On top ini. Kung itong Inot, poor but deserving, iniyo, poor, anong ano kaya yan? Yet deserving. Iba. Kakaiba pala ang term kaya, but and yet, gusto sabihin, gusto mong, totoo, bako ka man that academically good or excellent. Yes. Pero itong perseverance, gusto mo magtapos, gusto mong, kasi dakul ka yan eh. And ang kuyang kaya tabi, palidakulon kitang examples na ngunyan, na they may not be very good academically, pero kung nakagraduar na, nataon na ning break, yung ngunyan ang mga entrepreneur. Yes. Iyo ang mga negosyante. Iyo ang mga, in fact, si mga influencers nga ni, kadaklan, iyan eh. Si mga creative, nasa creative industry, si mga yaon dyan sa sektor na yan. So, ano pa di ang pwedeng lauman na pwedeng maitabang ang maximum is 5,000. 5,000? Maximum yan. So, pwedeng below, depende sa assessment. So, kay po ang punindo mag-submit ng, syempre, voter's ID, kang kung naka-rehistro ka na, pero inaasahan ta kaya naka-rehistro na college niyo. So, and then of course si parents. Inikang ko yan, kung ang gobyerno sabi nga ni kayan may obligation to assist, dapat ang mga citizens may obligation man to participate. And sa pa kayan tabi, yaong kaya sa local government code na mga local government units territorial. Igwa lang kitang definite na jurisdiction, iyo lang itong mga nagenyo. Okay. So, actually, yung kung sunod kong hapot kasi ang naga kaya abagatabi, attorney, melting pot halos kita. Kadaklan in fact, sa mga giniribong school town hall meetings ni Mayor, halos kabanga ka nag-aatindir kan town hall meeting ni Mayor na mga student leaders, mga bako talagang residentes kang naga. And saro sa mga concerns ninda, paano may man nga matatap, paano may man nga ma-avail ang mga benepisyo na itinatao kang lokal na gobyerno kang naga. Yan. Ang kaya kaya dyan, syempre, ang priority si mga bako lang residente, kundi botante talaga ang syudad. Tayo man yan si masasabi tang constituente ta. Yeah. And again, this is mandated by law. Pag naglapas man kita kaya, halimbawa, si taga Milao, hindi nagkaklase, di ba? Natural yan. Makukuha man kita. Yeah. Siyempre, bako naman ngayon yung residente. Whether may kowa o mayo, sa iling kung madideprive ta si Taganaga. Madideprive, that's another thing. Madideprive ta si mga Taganaga. Katong oportunidad, tabuwis maninda yan eh. Yung gayo. Although may nagsasabi na, bawa man kami Taganaga, pero nga digdi kami nagninegosyo, ang buwis mi ngaya, although bawa kami Taganaga, binabayad mi sa Naga. Again po, the mere fact na digdi ka mo nagninegosyo, nagbibinipisyo ka mo from the city of Naga. Yes. So, ito pong binabayad po rin do sa muya, ayun man ito ginagamit for Nagenyos. Yes. And kung sakali man,
kung gusto nila talagang igdi yun na, they become constituents of Naga. They register. Pero again po ha, ang pagiging rehistradong botante tabi, Attorney PJ, uutruhon talang dahil nangangulugan na bako pa man nganyang panahon kang politika ha. Bako. Dahil nangangulugan na dapat bumoto ka sa mga ilihidong opisyal. Hindi man nga nangangulugan na magboto ka. Diba? Correct. Pwede man Kasi, na day ka magboto. Correct. Igo bagang registrado ka lang, pero day ka nagpipila, pagbotohan, di ba? Day ka naboto. Pero again, kay puhan mo regardless kung isa iboboto mo, participate in the process. Kasi yan ang mga gobernantes yan ang masabi kung ikapapadagos si programa, iyo uday. Iyong gaya. Iyan importante man yan Ang contribution ta actually as voters, naigwa kitang representative sa masabing, kaya nga ni pabagay kong plataforma di gobyerno dami baga attorney ini gusto ko ini mangyari, kaya ang boboto ko siya. Again, we choose dahil ito man si alignment ta, not because padihon ta. Again, pareho man po yan. Lalo sa mga scholar tabi pa di dahil nangangulugan na again, si mga puwen ini, creme a la creme na ini, creme the crop and the best of the best. Daiman ini po basang masabing, buboto ko si Kuyan, nagtaos akong scholarship. Sa totoo, kung gusto tang mga sunod-sunudan, di kita ma-invest sa edukasyon. Diba? Again, yan. May mga pag-adal actually po kayan kung gusto daang i-enslave kang government, ang community, di ka mag-invest sa education. Given na nag-i-invest kita sa education, ibig sabihin ang gusto ta maging critical thinkers ang satuyang mga namamanuan. Yan. So, attorney, may bao kitang scholarship. Ang requirements ba kani kumusta may pagkakaiba ba? May pagkakaiba in a sense na siya ma-exam, ma-apply lang siya and it will be subjected to evaluation. So i-assess lang. I-assess na lang siya kung kamusta si sitwasyon niya, kung talagang kaipuhan. And of course, dapat may siya na-receiving ibang scholarship assistance. Okay. Attorney, saro pa. Nagluwas din ini sa issue in fact garo duman siguro ini sa BISCAS, no? Sinda kaya ba state college, no? In fact state university na nga going towards state university. Not sure lang ako kung padagos pa ngunyan itong no free tuition na sa gabos sa state college. Dahil ko lang aram kung napapadagos ngunyan. Padagos ang free tuition. So kung padagos ito attorney, so ini bang kung tama ba kay hindi ko ining scholarship program tang itinatao sa mga estudyante tangunyan, primarily dapat naka-enroll ka sa private school. Iyong gayo. Even the tertiary scholarship dapat private school. And tuition lang po ang pwede bing i-cover. So si miscellaneous po pwede. So halimbawa, part ka kan 25%, that's 22,000 ng sa imong scholarship assistance. Pero ang tuition mo is 14,000 sana. Okay. Yun lang po, yun ang babayadan kansudan. Igwa kayang COA regulations na di kita makaka-cover ng miscellaneous expenses. Ayun, tuition lang talaga Tuition lang. Tuition lang. Pero initabi, attorney, kumbaga, halimbawa, naka-avail ako ngunya ng scholarship. Pwede ba? Tulo kami sa family, aram tama magangani, sabi ta ngani, tulo kita sa pamilya, pero halimbawa si Matua naging scholar na, no? Or currently scholar. Again, current scholar. Ngunyan, sabi mo na 4th year college na ngayon, sisunod ngayon, first year college. Hindi bang first year college, pwede ba siyang mag-apply? Pasensya na po. Sana sa kada pamilyang nagenyo. So, dahil pwedeng in a given time, duwa ka mo sa pamilya? Iyo, actually gani, kung scholar naging graduate from the scholarship program si Matua, for instance, ang inaasahan na sa iya kan lokal na gobyerno, siya naman si matabang sa iyang tugang. Yan po ang sa mga kondisyones
kang scholarship program. Para kumbaga mas spread the sunshine ano. Yes. Dahil limitado man lang talaga si budget. Limitado na ang budget ang gusto ta may sabong graduate kada pamilya. Sabong graduating college kada pamilya. From the scholarship program of the city. From the scholarship program of the city. Ayan. So kung gabos lang ini sa college, baka pagkapot mo mga to, anong ngeta nagkitika po na pala ngaya, pinapaklase pa ngaya sa private school, no. Ang realidad kaya tabi mga to, lalo duman sa Dayman makarelate, baka madunalin Bartolome kita tabi pa di. Sa Dayman nakaka-relate, dako man po yan sa dahil na may mga panahon kaya na mayo na po din slot ang mga state colleges. Mayo na pong slot, ubos na. Imagine mo po din doon kung gabos na mga kuyan ma-enroll sa sa state colleges. Yung gaya. May problema kita sa ekonomiya kayan. Tamasarado si magabos sa mga eskwelahan na private. Pangadua po, may limitasyon man ang capacity kang state colleges. So pag nakuha naman po nito si maximum enrollment, talagang mahi kang choice. Kung di mag-enroll ka, kung gusto mo magpadago sa pagklase, mag-enroll ka sa private. Hindi yung tabi sa Ciudad Dinaga, duwa sa naman lang ang public school. And they are offering again free education in college. Diyan ang Biscas. Ang Pandawa, si City College of Naga. Panahon, termino ni Mayor Nelson Ligacion, gabos talaga, libre sa City College of Naga. Pati itong inapod na RLE, libre na yung kansyudad. So yan po, matakod lang sa scholarship. So kung dahil ka makaklase sa private, igwa man parang scholarship naman pagtabang, di ba, sa mga public schools. Pero this is for the City College of Naga. For City College of Naga and even for Biscas, libre si tuition. Dahil duman sa state, dahil duman sa law. Sa law, ano? Na tertiary education law. Pero igo bang programa kita sa city or nakalaog na ba ngunyan tabi pa di ko lang sure kung igwa ng programa kita na garo ang ideya halimbawa nasa public school ka pero let's say igo kay bagang mga private school na diyan garo sa Biscas garo may architecture, may engineering. Public schools state college So halimbawa ang baga panahon na nga para mag-examine, igo ba kitang tinatao na garo review assistance? Mayo po. Sa kunyan Mayo po. Pero pwede po kamo mag-apply kadtong sa DSWD na educational assistance. Suway pa man to Suway po ito. Suway man ito. Suway. Ito po maximum of 3,000. And then pababa na yan, no? Pero ito, pwede ito sa pag ma-enroll. Pwede ma-review. Enrolled na dapat. Ay, sorry, ma-review. No. Pwede ba siya sa review? Para siya sa kwan talaga. Pagklase. Aha. So, dapat may units. Igwa na kayo nag-apply sa UDMA. Friday sa UDMA, di ba? Piga kaulay sa Mambel, Vargas kang si SWDO. Ang kwan niya na lang, ang subject niya na lang is BS Education siya. Gawin itong baga, matukdo ka na agaro demo teaching. They po to covered. Okay. Again, ang may tatawa lang nindang assistance is on the units. Mga units baga, enrolled units, no? So, dapat naka-enroll ka duman sa imong mga academics mo, required subjects, and major subjects. Yes. Pero pag natapos mo na ito, yaong ka na duman sa next step. Kumbaga, dahi ka na pwede mag-apply. Okay. Pero ito tabi, attorney, ongoing pa itong sa DSWD na assistance? Ongoing po ito. Actually, bagang project din ng national. Halito sa national mandate. Ito po, piggo kanta lang. Bako po ito sa lokal ng gobyerno Kanaga, pero nagiging conduit lang kita bilang arm kang national government. Dahil kita nagkatabang din to assess. No? Yes, we help in the assessment. We also help in the implementation. Ito tabi, attorney, bago lang kita magpatalastas, pira ang normally ang allocation ka to sa Naga. Siyempre, nationwide ito, dahil man bagayan paratas, Daita masabi kaya, depende kaya yan sa national government. Minsan alangkaw, minsan dakol. So, depende kung nag-apply ko, saka kung pirang i-grant ninda. Yes, actually, mas depende kung pera sa i-grant.
Maski dakol si application, minsan dikit lang si tinatao. Halimbawa, ang tinaulang yung allocation mo yung 100,000. Hanggang naman lang. So, duman lang ito Ayaw kita makakakuan ka yan. Maski pa minsan naapila kita, no? Given na dakol talaga si nag-a-apply. However, syempre, we are subject to the discretion of the national government. Kaya, si iba po, abang ko may mga namumundo, actually may nagduduman nga ni sa opisina, tayaan pa man po nga ni ako sa mayor's office, pinapaliwanag ta na ini po, hali po ni sa national. Kung kaya milang kuta na magibuan paagi, gigibuan paagi. Pero, again, depende po kayo sa decision ng mga nakatukaw sa taas. Padi, maibalan ako, last year, pira si budget kan 2022 sa scholarship program? Actually, the same. The same, no? The same. Pero, maswerte nga ni palang kamo ano. The same. I'm sorry po, the term maswerte. Dahil, aran to mo baga, no? Gabus kita baraba sa mga pundo. Dahil po nga ni mga tugang katong pagtapyas sa national tax allocation. Sa Naga po, 150 million ang tinapyas. Ako, Attorney PJ, sa 15% sa PIDAW, 15%. Ako, halang kauman sinatapyas ako, siguro mga around 2 million man tabi ito, Attorney PJ. Itong sa scholarship program talaga, pag patutuon na talagang prioridad kang administrasyon, may ligasyon ining edukasyon, dain niya pinabawasan ang scholarship program. Bawasan na gabus. Bako lang scholarship. Dahil Dahil may mga estudyante po kita talaga naasa dyan. And given na tika po talaga ko yan, kay puwaning kang mga tao. Igwa nga ni garo ito, katubaga nagkaigwa pang proposal na kung talagang kulang nga ang budget, matapyas nga kita ng scholar. Dahil po itutugutan. Dahil po tinugutan ni Mayor Son. Igwang mga mga non-negotiables. Tinapyasan na lang si PIDAW. Tinapyasan si PIDAW. Tinapyasan si SEPIO, tinapyasan si GSD. Basta bako lang ang sa education. Iya po. In fact, maski po si pagpagiribo ng mga bagong schools, no? Public schools. Kinuata na sa General Fund. Kinuha sa General Fund. May imbis na dapat po, kwan lang yan, limitado sa SEF. May kinuha po kita sa General Fund. So talagang si investment sa education na kulang maray. Actually po mga tugang, kaipuhan po ini. Ini po, masugpun po kaya ini duman sa medium-term development plan kang syudad. Para laog na po ang mga investors na mga tugang in the coming next 2-3 years. No? Actually, may months eh. May months, SNR, ang istorya sa tuya, ahabulon na ang piyesta. Oo. Si Dua. Si SNR sa si Landers. Si Landers. Nagpasabi man, sasabayan man daaninda si SNR. Ang inaabangan tabi baga padi itong mabukas na eco zone. Ayun gaya. Pag ito po naprobahan, mga roughly 10,000 jobs po ito. Sabi kasi itong alkalde, makikrear ka ito. Plus ito pang ginigibo kang Lautan Luwas dyan sa Almeda. Si Business Development Nasa Park. 1,000 man po ito. So kung araw po kayo mga tugang ang satuyang investment insights kumbaga na piglalauman ta kaipuhan makapreparar ang syudad ning manpower. Iyong gaya. So dapat po si mga kaya ang kwenta po ngunyan baga prioridad ni Mayor si mga nasa outskirts. Kaya ngunyan may San Isidro National High School. Santa Cruz National High School. Balatas mabukas kita ngunyan Mabolo National High School. Mabolo National High School. Sa Kararayan mabukas din panibagong elementary school. Sa Lunggigi Elementary School. And then si Sayabu Elementary School. Sayabu Elementary School. Plus mabukas pa ata katong sa Panikwason. Iya. Paniwakwason High School. Iyan mga tugang si Dalagan, tangarig pong bako lang focus sa downtown. Digdi sa downtown Naga ang manpower, saka ang pag-empower kan mga taga-Naga. Bueno mga tugang, mabuelta po kita sa pirang kuyan lang, pirang commercial, bako man pala itong commercial kuyan to. Pagirumdum, pagbuelta ta po ulayan ta itong saro pang scholarship program, in particular po itong sa medicine, medicine. And si bagong mga benepisyo and mga programang itutulod kang PIDAW for 2023. Yan mga tugang sa pagbuelta ka sa itong programang sa itong aram.
Dati po, grabe ang baha migdi, lalo kung makusog ang uran, mayong makaagi, pati mga eskwira. Kaya po kung mayong-mayo kami, dahil kami makaagi, matios talaga kung mayong masubli sa katarain. Tubig po dyan, naglalangkaw, tapos nakakalot itong daga, di nagiging garubalo na. O, mahirap na po mag-agi dyan. Nagpapasalamat po kami kay Mayor, natabangan kami kantulay, may napagibuhan yung paagi na dahil na kami bahaon. Saka makatakot po baga kung naguguho na, dahil mo aram pagturog mo pagbanggi, pagmata mo kaatong na. Naging rahay po ngunyan, maana naging problema ang mga tao kung ano man kakaipuhan o igwa bagang emergency, madali po makaagi. Dahil na po siya nagbabaha. Kaya dakula may pasalamat po yan kay Mayor. Papasalamat po ako kay Mayor sa pagtabang sa muya sa tulay kan sa muyang residente na Sonapor. Saka po si itong mga tao na nagpakaray po kayan, gawa. Dahil may po gaanong bistado, pasalamat may manggararit, pasinda po ang nag-ipon. Mayor Nelson Legasyon, salamat po sa agyan na pighingi mi sa imo na tinupad mo talaga kaya gana na. Agihan mi digdi na garo na bagatong lubak-lubak na maputik pa, mahirap talaga siyang agyan. Gilid lang talaga siya na maputik, kung magbaha. Ang pinakaano digdi, lubak-lubak talaga siya, dahil siya pwedeng agyan. Tamang-tama man na si Mayor na hagaran ming tulong, yun, pigtupad man yung gusto ming mangyari. O yan na, maganda na talagang agihan. Kung hindi man dahil sa Mayor ming mahiguson baga. Sa tuwing Aramon. Bueno mga tugang, liwat, buwelta po digit sa programang sa itong Aramon. Kay banan po si Attorney PJ Barosa, ang stuya pong Secretary of the Mayor, si Ringman, and PIDAO Head, Kang Naga, and Acting Education Scholarships and Sports Officer po kan Naga. So ako pigulay-ulay mi si mga scholarships program kang Naga, si Naga City Tertiary Scholarship Program, tapos mo si bagong Educational Assistance Program. Dumantabi kita, Attorney PJ, sa bagong kasuguan kasi itong alkalde. Ining garo specific scholarship duman sa mga magkuha ning kursong medisina. Yes, Doctor of Medicine. Yan, Doctor of Medicine, bakong PhD, bako ning as in bakong herbal medicine. Doctor of Medicine, yan. Bako po sa kuyan duman sa ibang kuyan na. Ito po, pigilinaw talaga. Pigilinaw talaga po na Doctor of Medicine po ini. No. Kan po niyo, kasi baka isipon pati itong dentistry kabali. Yes. Doctor of Medicine lang po talaga niyo. Kan po ning maski ano po ang tuition nindo, ang sabi kan sa alkalde, sa tuyang alkalde, we will cover it po for scholarship. But then may 5 years service po niyo nakaribay. Return service. Yeah, return service after you graduate and pass the physician licensure exam. Mabalik po kamo sa Naga para mag-SEBB, lalo na sa mga bagutang healthcare facilities saka sa bagong city hospital. So ini basically tabi Attorney PJ, ini pag-andam din ini kang Naga because pigpapadakula tangani ining Naga City Hospital. Igwa po kitang bagong City Health Office 2. May bubuksan kitang panibagong inapod na Super Health Center or City Health Office 3. Ito pong oli gigibuhon ta din tong primary healthcare facility. And then si babayaan po kang ngunya na lumang hospital na malipat sa bago digi sa Balatas, magiging primary healthcare facility man po ito. So, pera na po yan, apat na. Plus, hindi po sa yung City Health Office 1, igwam mo po yan, magkakaigwang primary healthcare component. So, kakaipuhadon ta po talaga ni mga doktor. So, handa po ang syudad ng Naga na magpaklase kadtong mga maawot na mag-doktor. Ano man po ang tuition kayan, we will cover. But then, may return service po yan na 5 years. Pero day po kamo maghandal. Taigwa man po yan sweldo. So, magayon po igdiyo, scholar ka na,
na libre na situation mo, May may assured ka bang sigurado trabaho? ka pang trabaho. Trabaho. Kaya, yan po ang kamarayan kaini yung scholarship na ini. Saka, bakong required man talaga baga attorney na after mong makagraduate ng physician licensure examination, igwa man talagang residency requirement. Igwang residency requirement. No? Pero ang paghahanap nga ning sa residency, Sinda naghahanap. Sinda naghahanap, Oo, no? kung ang sign Igwa nga gusto. ni yan, minsan, ika pa ang nagbabayad. Igyo. Mhm. Ang magaynig din, kita mabayad. Kita ang Sa mabayad, inda. naka-residency ka pa. Yes. Mhm. Although iyan mga tugang, that will also require na ang sa tuyang Naga City Hospital, ipapa-accredita na Yes. pwedeng mag-ako ng mga residency doctors para dyan sa... So somehow, tabi, attorney, si Naga City Hospital, garo bako na lang siyang hospital, kundi magiging part din kang training of new doctors. Iyong gaya. And dakulaon po ang hospital na pinapatugdok. Kayang-kaya na ma-accommodate ang awag kayo ng programa. Saka, by that time, siguro ang projection na tabi, attorney, madagdag na naman galo kita. Sabihin mo ng 3% na naman or 1.57% na lang ani. Kang populasyon ta, di, gura na yan, pira na yan. Iyo. Dugang nga naman yan sa numero pa mga taga-nagang si serbisyuhan. Ang sinasabi kang 2020, guwakit ng 209,000 plus na naganyo. Ang pagmati, may kanyan, underestimated. May day dyan mga na-cover na naka-staff sa mga subdivisions. Si mga day na senso, ano? Day na census. So, ngunyan na 2025, sa tuyang tatabangan ang National Statistics Authority na masensus ang mga si mga gated Pero may subdivisions. 2025, another round. Another round. Every 5 years pa po ang every 5 census. years. And we will see kung talagang gaano kadakula na ang populasyon kang Naga. Iyo, tabi attorney, ta ako nga, lasaw ka iyan, 209,000. Remember, kang nag-lockdown kita sa Naga, no? Kang nagpasenso man kita sa barangay, kang nagtatao ning ayuda, Iyo. no? Ito bagang 5 kilos of rice per person. Per person yan, no? Per Kita lang person. kayo nagtao sa Oh, buong Bicol. Per person, nasa total of 265,000 halos na tao. Oo. Granting niya ako na yaong padigdi si 15,000, sabi mo lang 5,000 or 10,000 na nga ni, ang na-stranded sa Naga during the time na bawal magluwas. Tayo bagang time na ito, Yun tabi, yung sa mga attorney. borders, di ba? Mga borders. Remember that time also, pabakasyon din ito. Kaya Yeah. si iba, marayo naman sa laga sa Naga. Nasa 200, sabi mo, 250,000 ang populasyon na kang Naga. Kung babasihan ta, kung Si babasaran Pikta ta, Utang Ayuda, si di Pikta ba? Utang Ayuda. So sabi ta nga ni talaga, baad, igwang discrepancy. Yeah. And syempre, igwabaga kita yung pigpapakwan na nahihiling na mga development pag-abot sa high-rise housing, itong mga condominiums. Si UMA, si Futura, Vista will also construct one. So, and then may mga bagong subdivisions. So, in fact, sa subdivision, Dakulon. Dakulon, diba? Dakulon. Kaya, Dakulon, Maburokas. Inaasahan ta po na talagang malobo ang satuyang populasyon. And kakaipuhanan po kayo ng dakol na doktor para masigurado ang salud ka mga nagenyo. Kuya po baga, ang bago ta po baga mga tugang na vision, ano, that itong newly adopted vision of the city is by 2030, the city of Naga is a healthy city. Yes. Yan, a healthy city. Yan po ang kumbaga main focus kan sa tuya pong syudad. Kaya nga ni po baga, maski ang mga proyekto po ngunyan kang administrasyon, piriming incorporated sa tinampo ang wellness area. Iya. Ano? Pagsisigurado ta may tree lines, si mga bagong tinampo, si may mga magay ng pedestrian na pwedeng madyagingan. Ang bigaan tabayan ko tabi attorney itong mautan bagong garo planong Balatas Magsaysay, Balatas Kararayan Road na may jogging lane. May jogging lane, no? Iyo. May jogging lane. Ikot yan. So, talagang saka ang jogging lane tabi pali attorney si kung masusunod na talaga sa plano, and ako isit naman si Mayor pa nagpapagibo ng plano, pareho yan mga tugang kung paano itong pagkalatag duman sa
ito bang truck? Iya. Truck kang yan race truck dyan sa sa jogging truck. Jogging trucks. Taking inspiration duman sa Singapore tabi, attorney, na duman po ang mga joggingan, kung ano po ini pigadalaganan tatigi sa may pakul, arog man kaiyan ang magiging siste kang pavement. Tangarig pong may kasi itong akma sa running and jogging, ito pong iikutan. Yan. And may 3 lines ito. May 3 line yan. Para may shade, no? Si iba naghahaputan na data day magibo sa mga existidong roads. Kuan na po kaya pikitin na dyan maray. Saka dito na pwedeng magpa-expand kita dyan. Madadanyaran ta naman si mga private properties and si mga residente kadtong mga private properties. Pero po nakikiulay po ang syudad. Actually po nagpapadagos po ang pakikipagnegosasyon ng syudad sa mga private owners na natugutan po kita makapagtanom ng kahoy under that Forest and Our Meads program. Yes. Kaya nakikiulay din kita na sila na mag-adapt pang maintenance, di ba? May mga igwang mga private organizations na nagtugot. Na nagpapasalamat po sila. Ihingwa po kang syudad na ito nga ni halimbawa yan sa Magsaysay mapakiulayan si mga private owners, no? Yes. At least po dahil man kay po na itong darakulaon talagang kahoy makaigwalang giraray ning greeneries, no? Na maski within their property makapagtanom po kita ning mga kahoy na dayman makakadanyar sa facade dinda, dayman makakadanyar sa propiedad dinda, or dayman makakadanyar sa public properties, alagad matauning convenience, no? Siyempre dagdag na pandong yan sa mga maaragi dyan sa Magsaysay. Yan. Attorney, gabos sasaguton sa medisina, gabos na tuition fee. So halimbawa nga baga nagkataon sa kataang may mga medisina baga digi Santo Tomas, UST, Bicol University. So halimbawa nga baga nag-abot na per semester 80,000 ang babayad kang syudad. Iya. Pero initabi attorney, may examen man giraray. Basta po makapasa ka duman sa entrance. May entrance exam kaya bago ka maging estudyante ng medisina. So ito ang prerequisite naman. Iyo. Oo. Tapos dapat makabalik ka man duman giraray sa may threshold requirement ba siya? May threshold requirement. May threshold requirement. So gusto sabihin, may maabot lang talaga regardless of your income bracket. Akala ko threshold sa exam. Okay. Si income bracket, iba mangyari siya. Si Xiring. Parehas katong sa tertiary scholarship program. Alagad pig-iisipan nga ni Mayor Nelson dahil nga ni kay puhan ta ni mga doktor. Pero still subject to kwan pa kaya discussion. So ngunyan igwa. Sa ngunyan igwa. Igwang income. Sa ngunyan. So pero depende sa sanggunian kung hihirahunin da si bracket, no. Kasi ang gusto tamang kaya dyan, syempre, matabangan ta talaga si mga nangaypuhan. Kapag may kaya man, syempre, di ba? Or siguro si nasa harani sa middle income. Aram mo ang pagsusustira tabi attorney baga. Kita inagiyanta man yan. Then ang uluga na may scholarship ka, magiano na. No? Ang libro sana, gurano na. Kaya, ang kwantay diyo, sana ma-aprobaran naman, igway diyo sa eskwelahan, hindi ko na banggitong kung ano, na nagmamaot na magkaiguan ng College of Medicine. Garo nag-a-apply na nga ni. Nag-a-apply na nga ni. So, para at least maging madali man ko duman sa mga, ako ba kayo nagklase ako sa UP? Basta inaagihan ko po yan papuli. Yung eskwelahan na yan. Nagklase ako sa UP. Yung pinakamasakit, pag mayo ka sa lugab mo, si Istara, si Kakanon. Accommodation. Kaya nga nagpapasalamat kita na ang mga bar exam, ang mga criminology exam, di ginagibo sa lugar tayo. Minsan tabi attorney, mas mahal pa ang pag-star mo duman. Imagine mo sarong bulan ka na dyan pati, pag may bar exam, di ka naman makakahanap ng mga apartment. Normally, ma-stay ka talaga sa hotel. No? Kung sakali may mga mahanap ka na lalo na pagharani, ay halang ka man ang gandang mahalon. So, garong ngani, sabi ko ngani kayo, pag mabar exam magkadto, kung yaong ka sa Manila, garong malang equivalent sa 2 semestre ang pigbayaran mo, gastos mo, just to take the bar exam. Maya pa dyan si review mo. Yes. No? Attorney, dumang kita PIDAW.
Ano ang bagong benepisyong lalauman ka mga PWDs kang naga? Iyo, igwa kaming pick up in partnership with the MNWD. May 5% pong discount na pag-abot sa water bill. Basta po nakapangaran sa PWDC account hanggang 30 cubic meters lang. So, And 30 cubic meters. Yes. Tapos so, kung maglampaw ka duman, dahil nakabali si access. Tong kwan. Kasi ang kwan malang idiyo, dapat sa reasonable na paggamit sa Iyo within the household. Oh, tabaka commercial use mo naman. Karawash na pala ngayon ang ano niyo. Oo naman yun. So, Or 30 water cubic refilling meters. water refilling center. Iyo. 5% po yan basta nakapangaran duman sa PWD. And regardless kung pirang PWD yan sa sarong household, saro man lang ang kwitada, ano. And then may application form lang na kayo po i-submit po duman. Although mga tugang may suway man kayo sa senior citizen, ito karta po si suway sa senior citizen, para dahil lang kita maribong. Sa PDAW, 5%. 5%. And masubmit lang ng PWD application. Renewable po siya every one year. So, ano yan tabi? Submit sa MNWD. So, halimbawa, si ID na PWD ID. Halimbawa, attorney, may sarong pamilya, nakapangaran niya si Harong Minda duman sa ama. No? Sa ama. Pero si ama, kumbaga, let's say may aki ngayang PWD na working naman, 18 years old, kuya naman, productive naman. Pwede bang ipangaran o ilipat si pangaran katong ama, hali sa ama, duman sa aki, to avail of the 5%? Pwede po mag-apply. So, kaya po, iyo po yan sinahagad kang MNWD, si mga maut mag-avail kaini yung programa na pinag-tarabangan mi. Magduman po sa MNWD. Dahil man necessary si PWD ang magduman. Pwede si pamilya. Dara-dara lang si mga ID. requirements. Of course, basically ID. Pero mga tugang nga kaklaruhon taha, ini po, dahil na ang ulugan na may aki ka mong PWD, pwede na. Ang example na po kayan, let's say nga baga minor de edad. Dahil po nito pwedeng ipangaran sa akin itong minor de edad ang water bill. Dahil pa man po siya qualified, mag-enter into contract. Alagad, pwede man kayang i-slash. Kaya ang importante po, mag-apply. Okay. So gusto sabihin, pwedeng pangaran mo, tapos i-slash. And/or, no? Okay. Pwede. Yung mga si minor, under the guardianship. Tama. Ama or ina. So, basically, pag may PWD sa araw, mag-apply na, and/or na nakalaag sa water bill. Alright. So dako lang bagay po niyo na makatipid si mga PWD. Si may mga PWD sa harong. Attorney, last 2 minutes kita sa digi sa programa. Pangapudan, siguro kung iwa ka pang i-anunsyo bilang ESO Chief, PDAW, as Secretary of the Mayor, go ahead. Sige, padagos po sa tuyang asikaso ka mga programa ni Mayor Nelson Negacion para po sa tuyang mga namamanuan. Pag-abot po sa PDAW, padagos po si mga programa taduman. Actually, magkakaigong I-check up by February 3. Kabali po nga ng SEPIO. Tabi, attorney, i-discuss tayo next week. Okay. No? Tukaron tayo next week. Di mabalik pa rin kita. Kaya puhan tato, nakulaon po itong mga tuwag ng programa. Kaya po sabihin, another discussion po ito. Yes. Ngayon po mapangingitan tayo tatabi, Attorney PJ. Antabay po kamo, tutukaron may libre po ning I-check up. I-check up, operasyon sa mga katarata. Yes. And igwa pang libreng bulong. Libreng salming. Kung iyo po yan si magiging prescription. Prescription, yan. And pag-abot sa ESO po, ang samuyang paghampudan sa Indo, January 16 to March 30, mag-apply po sa scholarship program kang syudad. Iniyo po para po lalo na makatabang sa tuya gabos na magkaigwa kita ng graduadong mga nagenyo. Pag-abot po sa Mayor's Office, padagos po ang sa tuyang paghanap ng mga proyekto. And pinakamagayon po igdiyo, ngunyan ko katang 1.5 billion na budget kang syudad. Na nadisponer ni Alkalde sa Manila, no? Sinadisponer ni Alkalde 1.5 billion man, no? Katampad na kang budget. Kang budget ang niya na taon. Yan. Kaya pigigusan mi po kada aldaw para po mas dakol pa po kita madaraig di yung proyekto. And nahining naman po kang
ang kanlambang nagenyo ang pag-asenso kan naga, lalo na may mga papaabutong kita mga investors ay katapad kayan may trabaho Kay puhan ta pong sabayan. maasenso ang mga nagenyo. So tababangan po kita, ang hinahagad mi lang po suporta nindo asin sa indo pong pagtabang sa lokal na gobyerno sa paagi po ning pagbayad buwis. May boss po kita ngunyan. Si may mga negosyo, may boss. Si may mga kita kay pali mga empleyado, automatic ang bawas ng Automatic ang BIR. bawas sa tuya. Si mga negosyo po, dakulang tabang po yan para po sa itong syudad. Ang pangako mi man po sa Indo, hihigusan mi po na maibalik sa Indo si binayad nindong buwis sa paagi ng mga proyekto. Mas madakula pa, marambong pang ekonomiya. And yun nga, si paghanap ta sa national government, katampad na kang budget kang syudad na nakuata. So, tababangan po kita. Just mabalos po sa Indo. Yan mga tugang. Thank you. Mabalos, Attorney PJ Barosa. Padagos pong maserbisyo ang sa Indong gobyerno lokal. Ano? Ang pirming assurance mi, dapat na i-short change ang mga naganyo. Yeah. Pirming dapat, kung ano si ibinaya, dapat sobra pa ang serbisyong itinatao. Kaya kami mga tugang, araw ng pangapo din ni Attorney PJ, si obligasyon kang gobyerno lokal gigibuhon, sana po si sa tuya man na pwedeng maitabang. Small ways, big ways, gibuhon ta po. At the end of the day po, gabos pong mga naganyo, gabos kita, makikinabang. Siring man, si mga pagtarait ng mga banuaan. Bueno mga tugang, sa ngaran po kasi itong alkalde, Mayor Nelson Digason, Vice Mayor Nene Di Asis, asing kasanggunan ang pangnusod ng Naga. Sa sakay po mga pag-iriba, digit sa City Events Protocol and Public Information Office, sa ngaran po ka mga manlain na departamento, opisina kang City Hall, kang Management Committee, through City Administrator Elmer Baldemoro, mabalos po sa indong pag-antabay. Iribanan po kita giraray. Otro Sabado, kaibanan ta po giraray, Attorney PJ Barosa, ang tutukaron ta po next week. Free eye check-up, free glasses, free surgery, eye surgery. Sarap po ng programa na sa hiling ko po, dakul matatabangan within Naga and Metro Naga. Mga tugang, ini po ang sa idong likod, Alan Rayondanga. Mabalos po sa idong pagantabay. Have a great weekend, everyone. Ang sa indong pigtitiwalaan sa pagpaabot kan mga programang pangkauswagan, mga bareta, halik sa indong gobyerno lokal, mga impormasyon, manugod sa mga pulisiya, asin proyekto kan syudad. Ang sa indong mga kasurog sa mas pinahiwas, asin pinakusog na programa kan lambang na genyo sa maugmang lugar. Joel Sulina, Paulo de los Santos, Jason Yola, Roy San Ramon, asin Alan Rayondanga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan. Kada Sabado, alas 9 sagod alas 10:30 ng pagkaaga. Ang Nagangunyan. Ang Nagangunyan.